көргеніме Аллаға шексіз шүкір, кездескеніме Аллаға шексіз шүкір. Келгендеріңізге мың алғыс айтайын, басымды иіп сәлемдеймін. Мен қазақпыз ғой, әлде келіп қонақтарымыз. Келіңіздер, ерте бастап қойдыңыз. Жаным, сен мені сүймесең де, балаға шүкір. Менің осы жерде ата-анам отыр. Менің әкем Жаңабай Айдарұлы. Қошеметтеріңіз болсын. Менің анашым Күлмән Ақбергенқызы. Рахмет. Сіздерге. Үлкетім қолыма еткенісін, самғатқан көңілімнің көпке құсын. Мойнына отырғызым өзірдәкем, одан асқан бейіктік жоқ мен үшін. Анашым ақсып берген әкпа барым, баласын балапандай баптаған. Ол өмес ұлт ұяның сақтағаным, мен сізден туғаныма мақтанам. Түрінде жақсы өрек, Өзбекстандағы қазақтар адамдарға қойдық. 92% алды да, осы кесілді. Әрбір сөзін ғашықтар, махаббат, біздің де терілеріміз жығырлап тұр. Жасымыз 67-ге кесілді, бізді ойлағымыз кеп тұр. Бұл сондай жігіт біздің бақтымызға бейіктен көріне берді. Кеше 30 жылдыққа шыққан қазақ мәдени орталығына ерен еңбегі үшін медалды сіздердің аттарыңыздан беріп қойуға, марапаттауға тағы қойуға рұқсат беріңіздер. Қандай керемет, Аллаға шүкір, рахмет, көп-көп рахмет. Сан-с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 ан-
Karşı sayımız var tamam.